Центр информационной бирины Кырогот, студия Оксана Устинова, Лилиум Бучаска. Алматы аэропорту на Тыгартах Сывыца Халка, анал Сулуспа, сотрудник Тыр-Лиллер. Владимир Путин, Халайны, Пыт, Хударыстваны, Сюбе Муньягар, Ильдар Ханкатынна. Тутугал бына пыттыр көмүскүр федеральный фонда тутууну хитерен бериге бетер, калгалак жоңо катчыны толу ерге терек болуға. Алма аты порнатыр тақсыбытса халга анал сулуспа сотрудниктары лилер, санаттақа 95 пассажирда, хонна 5 экипаждақ Фокер Сюз лайнер Алматы Нурсултан Кайысқадан Көтінген аэропорттан Рапакка Джон Олорор районын егер сулубыт. Казахстан Республикатын изжалағы министерсі өтәхетінерінен 12 күхөл бүт, 5-3 пассажир ара сәчі енел бұд бұғырулаға. 916 кихи сәттон техника онна медицина сухал көбетін 30 бригады тәжір. Оны тәңесіл естелер бөлі қамелелер, бұғылан түреті бұғарылыр дере. Авиакомпания лете тохтотулунна Казахстанга хассын национальный траур күнүн билдирдилер. Россия президенти Владимир Путин кутурганын тетти. Кин коракка Дзержинский улуса тыгар турар банкеттер салага 14 киши сүрдү. Бутунан Роспотребнадзор хетнер. Манна тута эпидемиологическая селестия сагаланна билген сүрбүт 14 киши инфекционный салага хатар туруктар ортунан саналанар. Банкеттин салы төлөтө токтото. Терилтаға санитарны ирдебілі тұтыспаттары білден үләхеттері бірбекелілер бұрдуксия асуел бұрубатын чинчиелер. Истерге жібіт, оғынан бары скорый ыңыраннар, балыға ғалбыттар. Брастар көрінлер болуына тұхая біттар. Оң кейіне болуына стационарны көме ғалар біттар. Ата бес кейі болуына жете бабыт. Брастар... Асенкаларының болуаны состояниялары удовлетворительный деп коюп. Тесирин жонугар көрүлөр медицинин өтө качестволак булуктак бу эге түлөтүн төрдүттөн саңардарга бар күйү уруктак бетен Владимир Путин хударыстыны совет муниаретте. Отан эникитин тесиргер жон доробиятын бөгөр көтүүгө федеральный каханаттан 505 миллиард сокобай тырылына. Как вы знаете, дополнительно мы изыскали 550 миллиардов рублей. Задача субъектов федерации – завершить подготовку соответствующих региональных программ. Напомню, они должны быть приняты к 1 июля следующего года. В том числе обязательно нужно учесть запросы жителей сельских территорий, определить четкие меры по строительству, капремонту и реконструкции зданий, укомплектованию кадрами ФАПов, районных больниц и поликлиник, по оснащению их медицинским оборудованием. Президент Владимир Путин халайны подсударыстваны сүбе муньягар Ильдар Ханкатынылла, маннахетнер биттерінен ағанер арсылға Россиядынен сүй сүрбе 1 миллион тонна бұрду қомылынна сүбе үкілені подсолнечнеге теніне сойыны қомыйу бұланы көғарылы бұд. Оны сүрге сүрбе 4 миллиард доллардағы продукцияны таздай дүгі батырдылар, тесірін территориятын сайынлары, тұсылағы программаны лоқы келдеріге сақасыры көқтеақты күттіғар. Мұны тәңі тұстағы салағы сыппырай кетін келдеріге республика пилотный регион бұғытынан тәтімін ақты қылысты. Отың ғорнайға, чүрапчыға, көқтілін ұтаған тардыр үлі бұлан ақтық барды. Мен бар бұқандекі ұңғылығы ұңғылығы ұтылған программалар, тұғырнағы территориялар хайдығылары тұғынан, тұғасын хайдығыны тұғынан программалар ұжол ұқы керенірелі. Табай ететігер, ғылге ететігер, әме тұспа, әме бұл қонтау бұл проистаттан бігі көтті өт. Бұл бігі регионлар, құты регионлар, ғылген етер регионлар, ол етерін бұл бүгін дағаны ғысывекі көрінміт. Еді бұпроста кәлін правительство ұрақтары керенлер, жомытуен әлге бөтер ұлғын көмір бұл өнерін әбіт. Бігі қадыр білімінің әгер тұқ әсуат академияды бары құрдан көмілігір, бұл құры болаққа құты Хочу
Сонус алгыбын горной луган кенчарит чатыгар бүгінгі күн үтені түстәді. Бәржігісті ақы тұғынғанығыз местелі ақсыңы ұхуян ана тәлетчір ұлан үгіз кейім онына. Кенчарі қосады бәлетір әхінігер горнойдағы бірді ләқтір бүті мейіртілір. Уян сүрін оратытынан икей дарыттан үс астыргар дере оғылар сылжықтыра. Крачанары көрерге бары ұслобия, орын-нұрыттан сағалан анығы техникаға малға салға тие, үйінер сайдар әйгелері толыр олықтынна. Онын бұ инелерге, әдір иелерге, әдір ұғылдарға сүрдәқ үчігей көмі, тоғады дәқа кенер оғыларын, манлық ясли сатқы берін барандар бәлірі, تن جرگتان یخترین سب جرگتاه ولختان سب اولی یخترین سب. اول رکودی سات که کردک بود بکه من نبرت بذار کسروی نی ون کراغه هتده با آران نریم برت بانلر ورود آنک بود تغته وسیله که ورود آن علتایتان کلیلر ته ون کنیکی بالتراتتان اینلر بالترس سب یک انتشاری جسات پدر کوتا کروغلا جساته ده کررگسترگان گاه Оны көрерге істерге ұлыған ұстыға ұқтепчікі көрдіқ, барыта бары бұлғыстыруынна, суыннар хиддері бар, оғы білін айдыр хиддері де бар, маңештара ең барыта ұлық сөбігер. Саңа бейік демография националны бір екчер чітінен тұтылынна. Тығыншы 300 квадратны метр еннәк, бір мендеміннәк тұтуыну, Восток капитал тірілді бұс асқыттан бәдіреттен ұлсын 9 егер толыру үләғі келдерді. Саңа технология бабы оғында, оны бұл күз бүтін бұрдың ұрдан әтвесінес ұлынымыт бұл саты олықы келеді бет. Саңа кенчәрі ұяңға үйінер сылттан 4 бөлігінен ан бастықы қырачанларын көрсіктірі. Адлиана Тастырова, Еда Наговицына, Иван Слепцов, Михаил Мардовской Михута, Горнай Бердігістәк. Алтынығы Илдархан өлілігін тұтуғал бұнна пүджіну көміскүр федеральный фонданы күтті бір көлелігі сөбілігін түхәрсіпті. Оның тұтуыны сетерін беріге бәтер албынна пүттарға қатшының толу ерге бұ фонда тірек болуға. Бұтығынан сегілі Иван Яковлев сырдадар. Жокускай саңа жейіні тұтуға дойдуға бір бастың наркеккелергер сылжар. Оларын бұ қартына мен мөкір үттәк. Үгіз жон де тұтулуын еніне өлілігін тұтуға доғы бар түйерсен, әрді қарчыларын ұғар үгестәктер. Ол ғынан баран тұта атшары барыта жыланы тиғағар терді бәт. Білігін дойдыр дүнен өлілігін тұтуға ұтыстарын соттуғыт 200 инчаттан тақса кейі бары білдер. Бұл жану барыларын 3 сылығығар желерге ола бәтер 2 инча сүрбе 3 сылғы дере 500 миллиард үпірденер. Сылға аған тағардаққа 135 миллиард керіне тақсар. Бұйыл балаған ұйғар бейгер республика бұт өтуд 5 субия кейгер кейден албыннапы жон бұрабын анал фонды нөңі көміскүр қықтанна. Бұ өлілігін тұтуға албыннапы жон бұрабын көміскүр фонда сәтінеге дойдыр дүнен 5 тұхынчаттан тақса кейға үбін төннерір тұхынан бұхарыны ұлбыт. Жылы нұттан қамсан 2-10 сәтті сыллаққа күліістеріні лықтақ семейір тәрілтіға қарчыларын ұған албыннаппыт, бейхен кейі төлі өбіт сумаларын толуйдылар. Өлілігін тұттарашылар бұл тұтуы қампания тігір 215 миллионтен тақса суманы ұппыттара. Білігін ол өбі қарчыны албыннаппыт жон dom.rf банныңы ұлан әрелілер. Оның бұл әттімердіғіне қалбы жон қығылғатын 2 сылығығар бұғарық бұдден Илдархан әтен тұрар. Мансерге дойду салалтыта бұл балағынені болғымты кенігер тұтар. Бүгін еделіғ бірағыниктарығар саға сәлін бұғатшылыра бара комплекс құрдық жоғын біліға тұттылар. Бұ абарудаванының өңе вадаластыры сүмердіяқтыра, етек өметінен бұғатшы вадалас ұбаттағының төхі тұлы ерін біліяқтыра, дұрғобиятын әтін сенін бүкарғы тұйықтыра. Мені тәңе бара камераға практическай жарықтарығы Бары ұғыт үйет құнығынан ұғыттақ көстіақ, сырғылақ, саңа жыл бірағыныға болуға. Номну ұғыт әрелтілергер өтрениктер сағаланылар, оның бағартан сирақтақ болуға болғымты сөк үйірер. Бүгінгі береге жүкузгай қоракқа бағартан сирақтақ болуға, онына кәтен көріген инспектор Зинаида Алексеевна Дьяконованы ұңырты бұд. Зинаида Алексеевна түйекенін. Ұлыған бірағынек бұт сағалындар, ұнаттың білген номну ғаңа жылға бірағынектер бара тұралылар. Білген әлбәқ кейі электрическай чау ұтуды тұттыр әлбәті, ана салютты бұд, фейерверкті бітті. Үксін бағар жат оқтан тақсарай? Бағар үксі сараға оқтан көйджер. Бүгіндерге республика үлістарығар
тоттар тымны түһен он ханга жылла абрахниктар халынылар. Оны сибестен жоннор хылыттар электрический терилдер тутталлар, гирляндалары, салют аталлар, онна фейерверк аталлар. Онан бихи үлебит профилактически үлебит күйүрде. Рейдалары табыт. Тату сен бахар бастан туран тохтан тахари биле хера хок тутталлар. Ага, хера хок. Көрүйтө истите хок халларлар, баралар гер келелер гер арара жактахтар оду электрический прибордары терилдери. Тонно оголору гер кепсе. Онно оголору хок тохту халлары хок тахтар. Дет херетебин. Серттен кепсе амир тахтар булади. Ага, антон жабилигине хеги күхүрдүлүгү режимге кетигите кайдагы лигиде. Круглосуточный дежурство вот профилактические мероприятия вот это натуралар. Эльбехоглар жону кериен инструктаж ты вот. Он на ханга дела мероприятия лары кериен ими бревер келивит. Республика не бит не нук поладиват та. Ага. Улустаргамия. Улустаргамия. А то дуг балгам то нечем не ахурады. Вот ханга дела мероприятия лары куребит. Он на жену кериен инструктаждан херетебит. Это мазджелерге. Мазджелерге, ага. Кетестях мазджелерге. То на бери витте мигарча карачтерге туайн туга тенте. Бахарный идде билдери туту харгатер инграбан. Он на то уото тут таргатер болгом талахтук. Он на эрехтях тут таргатер. Она табун. Зинаида Алексеевна, бүгүн бири бери витер келен алчтабкар махтана бун. Билген реклама ол кенеттен маңдык сонунар кепсек бит. Алын медицинаң өтү эркелер сылтан кекке улар ий кирега. Ото дороб яптып көрөлөк көрөтү бит банда чугашты. Коракка кирер ол көрдөрөн да кыпчуах. Чыпчал ден бастакы локто кине биремейдин кыйыл актыра аттанна. Сылып өлөлөбүт өлөбүт түмүгө жон бихревлен улан бу маңдык чыпчал кети биттен кийүр даан өрөр ондан долгуяр ана күндү көрөчүлөр бер улаха мактал. Улуу тогой ден саңа этнокультурный сынылан комплекса бар болла. Граница тахаттан келер жоннор келендер бу сакабыт сиргер кайда курдук туристический камса сагалында жет көрүк тахтыр. Маяга таптал көлүчү тески берге кыңгы фонтан турдулар. Берени салгыбын. Алын медицинаң өтүн тупсарыга болгучулар медицинсыз страховкалаганы төттөн келер сылттан кеккелу екирега баса турган фельдшердер, акушердер пунаргар үлэ сметный үбүлэгинен барыга. Иккесинен ырыны эддетине бухаран эмтир үлэ күйрөгө. Екатерина Мосова кепсир. Ырыгы бургу ырыс үйрен уугу уакка түһөрөр түгене улуус балыһатыгар барары техниканы эттеһен кимеме көрдөһөн эредени бүлүс остановкадыгар же бүтерини саң фельдшерский акушерский пууну баары суога балтыра ыйынан өрастылар тутуу аныгы немата ондук биз булогу исписке куропкатын курдук таган кебистилер онтон пуунга саңа аппарат эмтом толору келбит диагнозу түргенлик быхаарар бастыгы көмөнү оңорор кыяхулаппыт. Тохта хара үйөрөбүт ото дороб яптып көрөлөк көрөтү бит банда чугашты коракка кирен ол көрдөрөн да кыкпучуах. Нелини дробиятын доор көтүүгө быйыл федерация кааныттан сүйбө кимелген көрүлөн 4 саң фапты тулундам. Онтон келер сылга сүйбө модульный пун булананнам. Уфсенин ыры белги илгинен эрдеттен каптатар соруп күйрөн массабай диспансеризация кеңеге оборудование тупсууга. Бейбе сылга булан акытнан тынчаттан такка единица оборудование тийбеттен тагандыбыт. Онтон кадр өтүтнөн бу фельдшерский пуннар билигин хас кихини эмтиэбиттеринен үбү каршыны ылалар. Ол туакат ердерин сериякка дөсөп. Балыга эргерер эм том сидек элбет белсер түптен токтообутун ити даганы күөртүүр курдук. Инне гынан булгучулак медицинский страховкалагын фондата фааптары саңалы халыбынан үбүлүөгө. Агаяк кихилер фельдшерский пун булан 2 миллион улуга. Оттом булганы албах кихни кырырын чинчер булганы эти содержанияга дейин туттуран
Хронические заболевания, донору каритилян подборно корен учетан, оголору хасоварен, как картотека мурхтах. Булгучулах медицинское страхование сыганах санкиллери сюдельбех, а на МРТ он компьютерной томографии курдук улахан аппараттар тюмктерем он тюрт конунан билиган, тустах брастер тухалах сувелерин ыйдан кетехен ошараттырбыт ураяхтах. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Салгыл устар холбоғалар. Аханарар сыл сунтарға білет үгендердеғ болла, ону хомуе түмен бүгін сунтартан береділ ағым. Мария Кабелянова сегілі сырдатар. Үті өмі күннен күнді көк экраны көрөтчілер. Келен ер білге хан сылынан сунтартан итейістін әғарды. Сылнай үгіскі күбуен сылларға ат сол еңерен бұтула туханнақ үлі бұланнақтық барар. Қолы бұр Россияға театр сыла түміктенерер. Сунтарда Владимир Николаев атынан Нұрот театра бұсылғы Улахан сетейте Хабаровскай ғатарелеві театрал жоны көреске сақы сырын көбіскен сәтті анал аттан түрдің ұлан келбеді. Абытай кіргіттар көркілі студия республика қасты көреске бастың аты сүктілер. Онтон Улуска театр сылын түміктен көйі сәтті 15 сылын көрсе театрал жоны көрес болла. Манна көйлағынан жар қаттар тағыстылар. Улу көйі сәтті 15 сылығыр анан сақы театрығыр барамыт бұл айымнеутын Оны көддіріқтақ біт, оны тонны бәлемненен үлілі қамды кетчепті. Сақы сірігер сомоғылы ғусыла түміктенерер. Манығы сонтардар түмсен бір сомоғы болан ахымал, үтіө сана акциялар дерен бар жону түмәлілер. Кіргіттарға елей бітін ұнауыт, ағуан 5 сылла бұлпыстар үтіө сана қубықтара. Онтон саңа жылы көрсі, үтіө сана қарията акция тәрелінді. Барта 460 тағысты бадарық біт. Онтағынан бейлері бұхатчы ол адыр хайден бербіт. Тәрттелер бі балылар, урбанинттар бі балылар. Сонтарға дұробия қарыста болын, онын экология сылы түміктен әрер. Манна тұхайылан ұлыс үрдінен ұрас ұннан қатшылығыға, онын асқваршыналар олықтауынға анал проектар ұлылын үлелілер. Хеттен хелек бітер водочистың станциялы көрін тұрдылыр. Аныз қылтын үлерін тағылықтыра. Кемпінде хелегер бізінәрі тұтуы тағылынна. Онына ол тағынан үлімдер, нақырын хелегер Кітігінші сүрбе сылы бүтін дойды республика оғанна бігі ұлыс бұд күйі сәтті 15 сылығар аналлағы сылларынан білерді бет. Оның тағынан сонтардар Сергей Афанасьев Зверев күл оғылын сүрбе сылын өргөйді ақтық көрсек бөт. Бұ келер кітігінші сүрбе білге қан сыла барыбытығар мечік күннің сарғылағы саңы сылынан анығы сүрбе көрсек қадері. Чыпчалден бастакы лохтох кине береметин кыйлахтыратынна. Бу бәле статуэткын әлбәк фестивалларга кыттыбыт. Кеңе гяга бехрем миткине лах жонго. Мане серге хартынаны идетен устуга тух саңа сонун неманы тухаммыт айыр бәле хатыттырдылар. Чыпчал бремене агыз номинациянан тыттырдылар. Кыйлахтырга Николай Чычасов чөчөн тарбыт статуэткатын бәле хуннулар. Әбенеттәккә жүлүр сүбе сылга төһө әлбәк кине тахсарынан бремех санын онна атыны ме булардан берега. Ки ми курутун эренер кетер, оларан чапчылым диен кандаганы билбеккен. Онатта бу мактанаван бу тох союз кинематографиста бачча шуга чапчал диен бу кинопремиянын теребидия бу маннык надада бияка. Өрсүлөргө хуга токтовута биллерде. Оны бу үлөбүтүн саналдар хүрдөгү шуя бу бияка. Өсө халгы өсө дүк чапчалга да баярга хүрдөгү тох болар. Кабды болар диен бар. Ол сөйлөк проект бар. Хамыйгын ханавды биремер тибе курдук. Оны бу тимни тутар. Хамсаныҡ бле ҡалла дебет. Уны тағылыдағына төләбәр ҡып тендәрендәрәм. Сайды түмсү бастың төлбәтә. Манығаттах муниципалитет тәрәллиләр иккәрдләр гарытлар көн көрәс бүлүл уһугар быйыл хәттис түгүлен ытылына. Ол итнән нәһилектәр сылустата төт хайсҡынан көрәхтәстләр. Аханырар сыл бүлүлү уһугар олоқтақ көгөлөһүннөрү өйүр сылынан билдерилген түмүктененерер. Бу сылга бүлүүлөр сах автономиятын төрт тесбит билдилек политический деятел Степан Аржаков сүз сүрбө сылын итини теңе бүлү көрө төрттөмүтө 365 сахын кеңник белететилер. Бу консолидация олугар вот беге бир өдөхөнөлөр бир кайсылык буллук бүтнө
Otel ben olup bütün sebep bitti. Otel bir yere, bana da hemen bir hekeke oryonları gittim ya. Вот алтыган вот кекке токтору договорду түйөрсөн согласан беристи бит. Мана тандан республика тагыр Татарстанды кетти. Арскор юн жам бар Татарстанды анды кетти ме договор түйөрсөп бит. Агыяк сылтан беттек ахынырыр сыл түмүктөрүн тахарар сайды түмсүү бастын төлбете деген аттак күн күрес фестиваль нехилектер иккер долларга ыытылдан тыжонун сергетин сомоголото. Ал курдук сыл устата культура, спорт, социальный сайды, тыга хайстыбата экономический сайды курду кайыскаларга барын хелектер күрәктестиләр. Быел 2019 елга тәбе һегене хелек бетерлек өчен хелегер әлбәгәле барда. Ал курду беге өркәт эспет күтүләк дип сапыт бегән местәләк огы уяна кен анын арыян үлетен сагалата бу ахсаннайга открытиета булды да. Аны таһаннан ИТТ систематыгар чаһанай җене кылбагынга быел ППМИ программатыннан материал уламмыт. 100 километр теплотрасса тардаммыт, сүрбет үетілі итіліне қатшайды бұд. Күн күрес фестиваль 2 бөлікқы арақсан ұйтылылар онуға бұйылғы сылғы ағайық ақсаннақ нәхелектерге тағағар, онтын әлбақ ақсаннақ нәхелектерге чинеке нәхелеге қайдылар. Итінлік түміктері тағаран баран, үйнер сылы Улуыз бағалыға Сергей Винокуров Улу күйі сылынан білдерді. Оны бұ қайысқа тұла үлі сүрінден еқтағын, бұ Улу өйді бүлінен қазберді олықтағы салайын еқтағын тұғылады. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидения, Билю. Әлбет сүппәт ұлу классика. Марфона Сергей Растаргуев тараттырынан Саха Сәрін сударыстығыны циркетігер Джон Сергей Кутунтуп бұд шылкүнчуға сторияны сүріқтәтлер. Гофман айымнетін сүнінен тұрбұд саңа жылағы атыр бұд сторияны көрәрі үгі соғы тұғырғам ғынна. Тұруру әйхел 92 күнігер дере салғаны. Өлінерес аттығар табаға тұмығығар ұлу тұғойден этнокультурны сынелан комплекс арылынна. Тариятшілер әтелерінен бұл серге бүгелер бет омығой байонна әллей баудыран бастан көрсі біттер. Еңекетін бұл ұлу тұғойу кен әтер саналақтар, манна күттал, тымны, оны кем түмелі, үйен, түн бұлыргы сұруқтар, онына кәрі бәле сердер тұғынан туристарған амыт әбиектері тұтуқтара. Білген саңа этнокомплекска тымны тойының жетері ұлжытты қат, еңіне әлі онына омығой бай мәне тастырын Сергей қоғып. Күхінгі кемге қаяны туристическі комплекстер үлелекті ақтадыр. Оны мен сана бұл бүйінгі күнгі бұл ағылы бұл комплекс наға олған солталақ бұлы дегені бұл. Тағы жетағы граница кәне тағаттан кәлбі кейі білекті ақ болы. Біғеге түйіс түмні сірге олар бұтын, қайда құды біғе кәрі айыл қалақ бұтын, туақ традициялақ бұтын, туақ астақ бұтын, өлләқ бұтын. Оны бұл бүйінгі күнгі наға үшеді бұл сақалы сиерінен томынан оңғылы бұл туақтар үлелер наға кергетелілер. Мені қаңалас майатығыр ұлысқа бір бастың үлелі ақылесіной түйілбе ағынар арсылға саңа жетуттан үгіз тәрәхінлері ұйтан олық тоқтыру сәргәқсетті. Білген түйілбе ақтыға саңа жыл тәрәхінлерін ұйтар. Майет өмсеулек лесной төлбеті бүкігін бәйек күйінен саңа жетуттан олықтауқтыр саңа жылы көрсерге білімненілдер. Жоғыз мас жиені олықтауқ әп жон бәйелері тұппұттар. Олықтауқ рационализатор төлбі төйі кейті Константин Естроев бәйті аян оңыр бұд, оғығын тұрыр бұд. Күхінгі тымныға күнге бірдері оттылар. Бұл республика баста бұд оғығым. Қолғыра долғыға ғарияне алара мұстатын сылытар түргіннік циркуляциялыр. Дегіне өтім салғыны дөлбі ұтыян көбігер туақта. Оны долғыға ғарияне ден, оны қолғыра көне 2-3 час өрімайар. Саңа жи ағылығыттан түйелбі олға білі сәргәқсейді. Олық тоқтырғанан ара сөйлі бұланы неделінен тақсан ихер. Бұманна олық тоқтыр келеннер бәйлері. Мастер-класс ұталылар, естенәлілер күржағыстар бұд мұстанлар, рағынай тәрілтелер кәләнлер маңына консультация да ұталылар көрсүйі доңырылылар. Сахмат доуват саға ұстолуаңыларын сайынлары бұд. Саңа жылы көрсі түйелбәк түйбі мұстан тымны ғоңыр уанна қарчаны көстімін бәйлері тіктен күржағас көмәт жонырғар болғымталарын ұран саңа жылдағы түйіні бәлекті әтілер сүргені көтіғыр бәлектері оңырдылар. Оңырбінен бейін үкі ғолды бұд. Онту ата бұл мұспыт бұл коллекция бұтын көрігіт. Кәнінекі бұл нәхәл бақтыға біліне ұрық болы бұл хамай күрі. Бұл амастан бұл хывай бұл біліқті әбіттірі бұл тұғы. Онту ата бұл тұқтамыд бұл мұнне хәдже бұл.
Маяга быйыл саңа арт объекттер оңоһулдан каһаңытаар да Джон Серге сүргөтө көтөгөлөн сылжар. Бу күннөргө таптал көлүчү тескі берге күһүңү фонтан турулумна. Арас отунан күлүмнүү оңюр көстүүнү олоктоо кутчаттар Федор Петров онна Алексей Лукин толкуйдарынан оңоһулунна. Саңалы көрүү де ханада манна спайлента ден аныгылы тугунан 300 режимнах арастан улар ер фонтан турурду бу күһүңү фонтан. Сайынгы түртөнне сайынгы фонтан турбуда. Әдір сатыбылдағы жаттар анығылый көрілерінен майы кейін бұл хаққылары бірттен бір керкейін, олықты оқтырға саңа жыл алып тақтығының бәліқтейлер. Вячеслав Санников, Саға телебинетті, мәңе қаңылас. Бүгінгі соның мұты теннек, бігі берілер бітен көтіп бәкке көрің, үтті тұхала құрып білері бағарабын. Әтенге болың.